Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na, hnub no ces ntawm peb zos no ces lawv kuj hlais nplej kawg nkaus li na. Hlais nplej zom zaws xwb los yog tim no los kuj hlais kawg nkaus li lawm. Hnub no ces tshav kub kawg nkaus li na, ces lawv ob peb yim tim no lawv twb hlais nplej na. Lawv yim puag tim no lawv twb tab tom hlais nplej na. Ib zaug no tab tom muaj peb cov tib neeg no lawv tab tom hlais nplej kawg nkaus li na. Lub sij hawm no ces nplej los kuj siav siav kawg nkaus li na, ces neeg los siv zog hlais nplej kawg nkaus li. Sau qoob sau loo kom tag txog xyoo no na, ob peb hnub no ces lawv twb sau yuav tag thiab. Tshuav tej nplej tej teb los nws tsis tau tau siav thiab, liaj tej tes nws siav tag lawm na. Ces ib zaug no ces lawv tab tom hlais kawg cov puag tim daj daj puag tim lub niag roob no na. Ib pliag kuv coj nej mus saib seb lawv yuav ho coob hlais na. Tam sim no ces kuv twb tuaj txog ntawm lawv cov liaj no na, ces ib zaug no lawv tseem tab tom yuav hlais nplej kawg nkaus li na. Tam sim no ces peb Hmoob ces nplej siav zom zaws lawm xwb na, qos huab nti lawm xwb lauj. Ib zaug no ces lawv tab tom hlais nplej tim no na. Lawv ho coob kawg nkaus li na. Tsoom saib sawv daws yom, tam sim no ces nyob peb pem toj siab no ces lawv twb hlais nplej zom zaws lawm ces nplej los kuj siav kawg nkaus li na. Tshuav ib txhia siav ho ib txhia tsis tau siav na. Lawv cov no ces twb siav lawv tab tom hlais, lawv tab tom no ces tsis tau tau siav na. Ces no lawv twb pib hlais cov no na. Ib zaug no ces lawv ho coob kawg nkaus hlais los mus txog puag pem no, thaj puag pem no los mus txog tim no lawv tsis tau tau siav tsis tau tau hlais na. Ho xws li lawv cov ntsam no ces lawv twb, hnub no ces lawv twb pib hlais na yom. Hnub no ces xws nkaus li tshav kub kawg nkaus li tab sis mas nplej los siav zom zaws lawm ces lawv ho tuaj hlais, lawv ho pov tau peb ob peb tus tub zog thiab ces lawv ho tuaj kheev seb hnub no seb lawv cov liaj ntawd puas tag na. Hnub no ces zoo nkaus li kuv ho tsis tuaj nrog lawv hlais, kuv poj niam ho tuaj nrog lawv hlais tim xwb na no ces hnub no los kuv los tsis khoom thiab, ib nyuag pliag kuv twb mus nrog kiag thiab ces kuv los tsis khoom thiab. Hnub no kuv poj niam tuaj nrog hlais xwb na. Hnub no ces ho tshav kub kawg nkaus li los lawm siab ntev tid, tshav kub ua xwb lauj. Ntawm no ces sib ntsib nej no xwb, lwm zaus yog tias muaj sij hawm los yog muaj caij nyoog no mam rov qab thaij video rau nej saib dua na tsoom saib sawv daws na yom.